Iya kok. Iya, sebentar lagi saya sampai nih sama kawan saya. Ya, 1 jaman dah. Iya. Hah? Tongseng? Nggak usah kok, nggak usah. Saya udah makan. Lah bener itu tongseng, lah gua belum makan ini. Belum makan Lah lu? Iya mau gua. Ah, iya dah kok, boleh kok, boleh. Tongseng boleh. Hah? Tongseng babi? Lah jangan kok, itu mah kagak boleh saya mah. Tongseng ayam kek, kambing kek. Iya. Tahu nih saya mau yang temen saya nih. Im, lu doyan tongseng babi nggak? Buset, lah jangan Mat, lah kita kan orang Islam kagak boleh Mat. Kambing, kambing. Ah, kambing mah alergi gua, ayam aja dah ayam. Kok, ayam aja dah kok. Iya, jangan pakai segala digabung-gabung lah kok. Ayam sama babi, lah tetep aja saya mau kagak boleh kan. Nah, iya, cari dong yang warung bacaannya 100% halal. Begitu, bisa aja engkau emping nih. Mama sih emping, emping ninjo. Oke, ya kok. Nanti saya 1 jam lagi sampai dah. Oke, siap. Emang bener Pak itu namanya kok emping? Lah, iya, gue memang biasa manggilnya kok emping. Bukan emping ninjo. Emang kagak ada nama aslinya itu dia? Ya, setahu gue sih di KTP, namanya sih Pak Dandi. Oh, lah cakep namanya. Lah, cakep. Tapi kalau gue kesono nih, Im. Ya. Ponakan yang manggilnya Pang Pingpong. Buset, Pang Pingpong. Iya. Lah bikin amburadul aja tuh nama, Mat. Mungkin panggilan nama kesayangan dia kali. Bisa jadi. Tapi begitu juga, Im. Bocah banyak banget, Im. Iya. Lah, iya. Udah mantep. Mantep. Itu dia punya anak, Mas? Lah punya 3 laki. Nah. Itu laki semua? Laki 2, cewek 1, yang bontot tuh. Oh, cewek? Lah iya. Oh, bener lu, cakep, Mas. Lah cakep, namanya Sucen. Sucen? Lah iya. Lu udah akrab apa dia? Ya kan gua kalau ke sono yang bikin kopi dia. Bukan gua sebenarnya begitu sama lu tuh. Kalau kemana-mana ke sono kagak ngajak gua. Bapaknya bilang begini, Sucen, Sucen, ada Om Mateor tuh bikinin kopi. Begitu. Cakep, Mas. Ya cakep, kayak bintang film Hong Kong. Kan kalau orang Cina mah matanya rada-rada sipit. Biarin lah, kagak apa-apa sipit juga gua mah. Lah, mau ngapain emang lu? Bener banget dia cakep. Lah, cakep, Im. Lu tau nggak film yang Dewa Judi? Iya. Yang itu jadi pacarnya Dewa Judi. Oh iya, yang sipit-sipit gitu ya? Lah iya, apa Cina mah matanya rada-rada sipit, Im. Iya. Ya udah, apa kita percepat perberangkatan kita nih? Udah siang, Mas. Giliran denger cewek cakep aja lo. Jangan buru-buru. Ntar aja, nunggu baba dulu. Ada yang mau gue pesen. Ya bukan begitu, Mas. Lu tau sendiri cuaca lagi begini. Sore sedikit kan hujan, ntar gagal lagi ke sono. Lagi juga belum tentu ketemu orangnya, Im. Lah emang apa? Lah kan dia mah anak kuliahan. Oh, gitu ya. Lagi juga, Im. Heeh. No, di Roxy, no. Oh, iya. Dimodalin sama bapaknya, Im. Buka toko HP. Oh. Gede banget, Im. Tokonya. Ya udah, kita kesana yuk. Orang kata tar dulu, gua lagi nungguin Baba. Kemana sih Baba ya? CS! Sinilah cepetan. Kemana sih? Baba, cepetan dong ke sini. Kita mau OTW nih ke rumahnya Sucen. Ya, kalau orangnya ada dia mau gak pulang nih, bawain. Aduh, itu apa kali, Mat? At kagak bunyi, Mat. Lu aja, Mat. Ketahuan kagak becus nyuit, pakai nyuit lu. Ya, lu aja panggil. Duitin coba. Jaket ini keren banget, mau ngalahin Mateor. Lu segala jaketnya dibahas. Udah cepetan ah, suitin. Ini coba gua suit ya. Iya. Gua kagak bisa. Ya, udah kayak kompresor si elai. Sama aja kagak bunyi sama gua. Udah gua yang marahin dah. Ya udah parahin sono. Suitin. Oh, suitin. Mat, gua belum pernah Mat punya pacar orang Cina, Mat. Biarin dah sipit-sipit dikit juga. Suitin, oh, suitin. Bapak mau disidang ini, Mat. Sidang apa sih, Im? Orang gua mau nitip pesen. Gua kira mau disidang. Mbak, galengan yang di sono no, kalau mau ini kerjain kerjain aja ya. Iya. Ntar sama timbul berdua sono. Iya. Saya paling pulang sore. Ada bisnis besar, Mbak. Iya. Eh iya, timbul mana, Mbak? Tadi gua no, anu ke kali dia orang. Mules kali ya? Iya kali. Kalau maco mau biar beneran. Biar garangan lurus begitu. Ajarin bisa anu gua maco ngeluin. Ya udah. Kalau saya mau ke rumah Sucen. Sucen mana? Lah anaknya kok emping. Oh, Kata si Teh mah cakep, Mbak. Iya. Kayak pacarnya Dewa Judi. Oh, hebat ya. Lah tadi aja bapaknya udah nelponin. Iya. Mau beliin tongseng ayam. Beres itu. Bungkusin gua ya. Gak ada. Ya, iya kalau belinya banyak nanti saya ingetnya saya bawain kemari. Iya. Cuman kalau belinya dua mah paling saya doang sama si Tereng makan. Oh, gua mah tinggal yang duit lah buat jajan es dawet ntar panas banget nih haus gua. Pakai segala jajan lagi tahun aqua banyak. Ikan lain es main. Panasnya di mentereng banget ini. Berapa Udah Mat, Mat. Berapa Kasih, duit, Mat. Mbak? 2 juta dah. Es apa 2 juta? Ya kan nambah ntar gua kurang aja. Jangan 2 juta ah. Emang mau beli kulkas apa? Ini 25 aja nih. Gua nambah gimana? Satu, Kalau nambah mah dua, tuh, 25 tuh. aku aja tambahin biar penuh terus. Oh, gila lu gua suruh ngantuk-ngantuk kayak apa. Udah Mat ya, keburu hujan ini. Ya udah ayo. Iya, Pak. Ntar bilang si timbul tuh ya. Kerjanya biar benar. Nah dulu lah, Im. Lumayan es dawet sama ketoprak mah dapet nih. Kopi ya? Gak mau. Ini apa dong? Aku mau minuman yang modern. Ya lu mau nyusahin ini habis apa dong? Kopi udah bosen. Aku mau minum Fanta. Fanta. Beli dulu gua. Beli sekarang Fantanya. Ya, tiga beli ya. Apa doyan? Aku gak mau aqua. Aku mau minuman yang dingin. Ale-ale. Fresh tea. Ya, lu mau kesurupan nyusahin lu mah. Pokoknya saya mau minta yang minuman yang dingin, yang manis. Sekarang juga. Duitnya mana kalau lagi gituan? Aku nggak mau tahu. Makanya bu, jangan ke hutan mulu. Kalau burung mulu lu anuin lu. Itu memang ada setan kan angker. Pokoknya dibeliin minuman itu. CS payah nih, nyusahin nih. Cepetan minuman itu. Nggak mau tahu aku. Ya. Cepat cari ini tuh minumannya. Ya. Nggak mau tahu. Ampun Raja King Kong. Ya, Ampun. kata Raja King Kong. Ampun, maafkan saya. Payah, bul, bul. Ampun Raja Hei. King Kong. Ya, segala gua dikali setan gorila. Nih gua tuh kemasukan setan gorila kali ini. Ampun Raja Mau nggak nih, Gorila. ntar gua beli nih. Mau pokoknya. Ale-ale yang dingin. Ya udah. Ya, ketoprak jadi ngurusin lu, bul. Diam-diam sini dah. Jangan lama-lama. Ya, jangan kemana-mana ya. Iya. Cepetan. Itu es krimnya cepet. Ya. Ayo, bul, bul. Cepetan. Ayo aja sih kalau buru-buru gua rasain lu. Cepetan. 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 Ampun Om Gorila. Ampun. Jatuh. Jangan diajak lompat. Jangan diajak lompat. Ampun, ampun Om Gorila. Bahaya dah, dia juga pakai. Lama banget sih. Ya, umbul. Habis duit gua. Umbul, umbul. Nih, Itu kenapa kerupuknya dimakan? buat gua di jalan A, bete kan gua Ini, haus. ini buat aku. Bagi gua dikit. Setan doyan kerupuk. Nih, bagi gua ya. Itu ya. Jangan, itu buat aku semua. Gua kan haus. Jangan, nggak boleh. Buat gua ya ini dah. Gua ada ini. Ya, boleh. Ya, Lah itu apa itu? pakai jolly drink. Tukeran, tukeran. Ini minum tuh tadi minta haus. Coblosin. Ya, ini mah Ini usahain minum dulu, Bul. Coblosin itu. Usahain dulu lu, Bul. Nih, minum nih. Minumin, minumin ah. Usahain ini mah. Pusing. Seger, seger. Ini buat gue ya. Ya, boleh. Aku mau biskuit itu. Ada nih, jangan takut, gue siapin. Bukain cepet. Keras mulu. Tuh udah bukain, makan tuh. Suapin, aku tak suapin. Bener-bener ini mah. Waduh. Tapi ntar di sini pulang ya, jangan harus tunggu lagi ya. Aku mau pulang, tapi digendong. Agak kuat gua. Lu berat lu. Maunya digendong. Ini dari mana lu ini? Dari mana? Aku penjaga pohon karet. Ya udah pulang ya. Nggak mau, harus digendong. Agak kuat gua. Pagah, kuat, pagah. Berat, gedean lu sama gua kan. Aku harus digendong, pokoknya. Udah pulang aja, pulang ya. Jangan ganggu lagi. Waduh. Enak-enakan lagi pada camping di sini ya. Mana makanan komplit. Apaan orang lagi gua lagi kesusahan gini. Iya, ini komplit. Minta dong kerupuk. Oh, ampun Tuan, maafkan saya. Ya, stres lah gue dikata kingkong. Sama Im, gua juga tadi kata kingkong juga. Hei, gua nih si Boim. Hei. Wah, bener ya ini mah. Bukan dia Im, yang disambet ini. Oh, kesambet. Kesambet, Bang. Iya, dari tadi itu. Dikirain saya lagi pada camping. Udah dari tadi begini aja ini. Oh, pantesan aja nih. Wah. Bul, Ini dia nggak disuruh pergi, Pak. Udah. Udah digendong maunya. Hei. Bul. Ampun, ampun Tuan, ampun Tuan Godzilla. Gua ini, Bul. Bul. Ini gua Bapak Dirut, tuh. Lah, madep sini apa muka lu? Ampun Tuan. Bro. Pergi, bro, pergi. Kan udah dijajanin, bro. Oh, ini. Aduh, kacau ini mah. Hei, sadarlah. Hei. Iya, pulang ya. Iya, pulang ya. Ini makanannya bawa soalnya ya. Lu sadar lu. Ya udah jangan gabus timbul ya. Udah, pulang. Aku pulang diantarin, digendong. Anterin. Anterin kemana? Kagak kuat gua gendong lu. Ke sono, ke kebun karet. Ya udah jalan. Udah jalan aja ya, gua kagak kuat gendong lu. Udah siapin nih, jalan-jalan dah. Ayo. Anterin pulang. Udah, nih. Pulang. Aku pulang diantarin, digendong. Gendong sama siapa? Sama bapak kali tuh. Ya, mana gua kuat. Gua kuat gua. Teor kali tuh, teor. Nah, angkot aja dah, digandeng aja. Halo. Neng Intan. Ntar kalau udah pulang jangan suka ganggu lagi timbul ya. Bentar, Neng. Mat, Akan makanan udah Lu antar sakit, sampai rumahnya. tuh. Makan diri ya. jangan lu tinggal di tengah jalanan ya. Bagaimana? Hah? Ngajak nonton? Lah, apa baru pulang pisan ini? Lah belum mandi-mandi acan. Oh, nonton film Pengabdi Setan. Lah iya emang itu lagi rame. Ya tapi boleh dah. Cuman abang pulang dulu nih ya. Mau mandi dulu. Ntar kabarin aja lagi, telepon aja lagi ya. Iya. Oke. Ya, ketoprak kagak. Dawet kagak. Payah gua timbul dah. Kerja lagi dah. Om Boim, ini kantornya siapa sih? Nah, kantornya si Teor. Kayak ada tanda Betawi gitu ya? Iya, begini dah. Orangnya kemana? Nggak tahu, nganterin Mama Di kali mah. Tadi Iya. temennya Medi kali. Iya, yang kayak kita tonton tadi tuh. Si Teor mah udah biasa dia mah, emang main di kuburan dia mah. Sebenarnya abang tadi itu di bioskop juga kagak tahan itu. Emang kenapa? Kagak kuat AC abang mah. Oh, kirain serem. Ya, kedinginan. Aduh, aku gerah nih. Coba deh bang, itu kipas angin aku. Oh, Tadi iya. dicas sudah penuh belum? Nih, lu abang hidupin. Kan begininya nih, kalau artis mah segala kipas angin dibawa. Kagak AC sekalian bawa. Ya beli. Eh, Pak, Bucet. sakit kenceng lah. Itu segala itu dibahas. Ya gua mau kenalan, Im. Sana, ganggu aja ya. Mau kemari kenalin gua apa, Im? Segala minta kenalan lagi. Ya, gua juga pengen kenalan kan, Im. Tan, ini kenalin Tan, Babang Kong. Oh iya, ini yang penyanyian ya, yang sebut-sebut mulu ya. Intan Puspita. Lah iya, mana nanyanya detail banget lagi. Oh, lu paculan dulu udah, lu pacul terus. Udah rapi semua gua mah, kerjaan gua mah. Udah beres sudah. Ya, tidak. Nah, yang belah sana kali no, saya lihat masih bala no, belum dikoret. Ya, udah rapi semua, udah beres sudah. Udah rapi. Iya. Om Boim, Ya. ada air nggak? Ada Neng, ada Neng. Aku haus. Ya, Yang mau disuruh siapa? Ngambil siapa? Duduk. Kita ngambilin. Ntar, Neng. Neng Intan, ini satu apa dua ini? Satu aja bang. Ini mau gua nggak semutan pisan dah. Tak usah ya. Iya, hati-hati Neng minumnya. Emang kenapa bang? Ya, selap. Sok perhatian banget nih ke aku. Iya, ilahin. Ya cuma nanti saya bilangin. Udah. Pelan-pelan Neng minumnya, nanti keselak. Memang lu pada dari mana nih berduaan? Pulang nonton saya. Nonton. Iya tadi ditelepon dia ngajak nonton dangdut, nonton dangdut. Pelan-pelan Neng minumnya nanti keselak. Emang lu dari mana nih berduaan? Lah pulang nonton film saya. Film. Lah iya tadi dia nelpon minta ditemenin nonton film gitu. Enak ya tuh. Film Pengabdi Setan. Pengabdi Setan, Im. Iya. Itu kalau nonton tiketnya berapa tuh, Im? Emang lagi rame Im, itu, Im. Jangan dah. Mahal. Ya, ntar gue nonton namanya berdua. Jangan-jangan. Itu mah ruangannya dingin. AC-nya banyak banget. Apa-apa dingin gue, Im. Kalau menonton film-film begitu mah ntar kalau ada orang hajatan tuh ya. Ada layar tancap itu nonton di situ dah tuh. Ya, itu mah kagak ada dah. Ya terserah. Oh iya, seneng yang nyanyi lagu itu ya beri waktu ya? Iya bang. Lah, iya ini dia. Oh, iya. Itu kalau bisa isa tuh engkau nonton itu. Iya, itu lagunya. Bukan tak mau Itu enak itu, Im. menerimamu. Gimana yang gue nang? Tuh, Iya, coba nyanyiin dah. Kan bapak udah sering nonton di Ya, YouTube. kan ini ada orangnya langsung ini. beda kali Tan yang aslinya sama di YouTube mah. Coba Tan nyanyiin. Biar bapak tahu, ntar dia kagak bisa tidur lagi. Mau yang di mana bang? Mau yang dari rapnya apa? Ini terserah Neng aja dah. Gimana kek? Dengerin ya bang. Iya. Tuh, dengerin. Iya, mau dengerin. Sekalipun Oh. ada sedih di dalam kesendirianku, Pantes ini Bu. masih dapat aku tahan Kagak tidur ntar. karena ku takutkan kecewa. Tuh, bagaimana, Pak? Bagus banget. Mantap kan? Doain ya bang. Ya, bapak doain ya, Neng biar sukses, biar keterima sama masyarakat. Mudah-mudahan biar maju. Ya, Ya udah asar nih ya. Mau pulang sholat dulu lah. orang udah datang lagi nih pengacara satu. Siapa bang Boim? Di rock and roll. Penyanyi juga itu dia. Ntar abang kenalin. Kamu yang ku sayang. Ini PR mau bikin apa sih ya? Pohon pada ditebangin kayak begini. Karena dirimu ku jadi mabuk kebayang. Aduh, si Boim lagi enak-enakan ya. Assalamualaikum. Ah, Salam sehat, Im. alhamdulillah. Ini siapa, Im? Dari mana lu? Biasa, Im. Sore-sore gini nyari inspirasi. Ya di kebon, di kali, ya di kuburan. Iya. Nih, Gimin Superstar Rock and Roll, tahu nggak? Pelan-pelan lah. Iya, semakin semangatnya, Im. Tuh, Tan, penyanyi juga ini. Bagaimana, Min, lagu lu, Min? Udah ada peningkatan belum? Lagu yang mana, Im? Itu yang lagu apa sih yang sayang-sayang itu? Oh, yang Coba nyanyiin dah. Bentar ya. Tes nada dulu ya. Iya. A I U E A I U E gitu kan? Itu dia begitu tuh kalau ngetes lagu, udah kayak Tarzan. Ya kayak gitu, Mbak. Itu pelajaran di sekolahan. Saya dapatnya kayak gitu. A I U E, A I U E gitu. Udah nyanyiin, jangan A I U E O bae. Tenang aja, Im. Yang lagu ini kan, kemanakah dirimu? Nah, itu dia. Di manakah dirimu? Kau pergi tak bilang-bilang, gitu kan? Iya benar. Alhamdulillah, Im, makin ke sono makin maju. Iya, gitu. alhamdulillah ya. Ada peningkatan. Iya, bagus bagus. Bagus. Intinya usaha, usaha itu Iya. pasti ada hasil gitu, Im. Iya. Gua denger minggu kemarin lu ke Bandung, lu kok nggak ngajak gua? Oh, itu. Iya. Itu saya sudah dapat job dari teman saya, Im. Oh. Saya kemarin sama si Thomas. Oh iya. Tahu nggak nginepnya di mana? Lah tuh. Hotel Bintang 4, Hotel Bibis katanya. Lu mantep banget lu gua. Giliran makan gua kagak diajak. Lu di sini aja, Im, jaga keamanan lingkungan, nggak usah sok ikut-ikutan dah. Ntar pilek, soalnya apa sana banyak AC. Aduh, Im, gue lagi bingung nih, Im. Bingung apa? Ini saya lagi nyiptain lagu nih. Heeh. Nyiptain lagu nyari temen lawan duet gitu untuk koplo saya Buat apaan lu? buat bikin dangdut, gimin, rock and roll, tapi mau tak koploin gitu, Im. Oh gitu ya. Tapi kebenaran nih, ini temen gua penyanyi juga nih. Emang dia penyanyi, Im? Wah, iya penyanyi dangdut ya, lu belum tahu lu. Emang bener, Mbak, penyanyi dangdut, Mbak? Iya. Bener, Im, penyanyi dangdut, Im? Nah, bener, lu belum dengerin suaranya aja. Bukan, Im, soalnya saya nyarinya penyanyi dangdut tulen. Takutnya mbaknya nyanyinya penyanyi keroncong nanti. Iya, ini dia nyanyi dangdut. Bisa betulan ya, Im, ya? Iya. Aduh, syukur banget ini. Kira-kira Mbak mau nggak ya jadi teman duet saya ya? Ya kalau sekira-kiranya lagunya cocok sama karakter suara saya, boleh-boleh aja, Mas. Iya. Tapi gini, Mbak, saya harus tahu dulu, Mbak. Tak tes dulu. Oh, pakai tes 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 gua alamin. Iya, tapi Mbak siapa tadi? Mbak Intan. Iya, ilah Intan Puspita. Oh iya, tapi saya harus ngetes dulu, Mbak, suaranya. Saya karakter suara saya harus tak tes dulu. Biasa, Im. Gimen tuh harus detail gitu, nggak sembarangan ngambil orang gitu loh, Im. Kalau mau ngetes, Mimin jangan susah-susah. Bukan itu, Im. Itu dasar-dasar saya dapatnya di sekolahan. Kalau ngetes penyanyi ya kayak begitu. A, I, U, E gitu. Oh, Itu harus kayak Ih, begitu. bohongin dia mah begitu lagi. iya. Maaf ya, Mbak ya, ini saya mau ngetes loh, Mbak ya. Coba Mbak ikuti saya. A, I, U, E. Coba ikuti, Mbak, suaranya, Ih, Mbak. Bang Boim, maksudnya mau begitu lagi ngajarinnya. Udah ikutin aja kayaknya gampang itu lagunya. Malah ngobrol. Coba ikuti adanya. A, I, U, E coba ikuti. Jangan ketawa. Ini bener-bener serius ini seleksi kok. Oh, gimana sih ini? Ini temennya. Ini, Mbak. A, I, U, E coba, Mbak. Itu yang tinggi itu, belum yang rendah. E. Nah, itu udah agak cakepan, udah mendekati itu, Im. Dia memang kagak nahan tawa, Min. Ya, boleh. Itu kan tadi yang naik ya, Mbak ya. Karena yang turun nih agak susah nih. Emang ada lagi? Harus diseleksi yang bener-bener, Im. Oh, gitu ya. Itu tadi yang naik ya. Sekarang yang turun, Mbak. E U O E U O. Coba ikutin, Mbak. Lu mengajarin orang begitu. Astagfirullah. Itu dapatnya pelajaran, Im, di sekolahan itu. Sertifikasi, bukan kok asal sekolah, Im. Ah, Gimana sih? Lu mah aneh itu berarti. Bilangin kok. Mbak, coba yang turun. E U O E U O coba itu vokal itu namanya. E U O U O E U O gitu. E U O. Coba Mbak ikuti, Mbak. E U E gitu, Mbak. Ikuti, Mbak. Coba, Mbak. E U E gitu. Ya, udah cakep itu udah. Waduh, lagi pada senang banget ya. Gua mah lagi mulangin medi. Ya, Ya, Mat. mana ada cewek lagi. Ayo, Mat, kenalin, Mat. Neng, Intan. ya, Mateor. Dari mana ya? Orang kata gua habis nganterin Mama Medi ke sono. Si Timbul. Emang kenapa dia? Anu, ketempelan. Gimana Medi? Iya. Orang dia ngejebak bulu mulu, kerja. Begitu tuh akibatnya tuh. Ada-ada baik tuh. Mana nganterin ke seberang lipun karet sono. Jadi atas sono? Iya. Padahal mah udah di jajanan sama babangkong plastik. Masih ketempel juga itu? Lah iya, udah begitu dia ajakin ngobrol lagi di sono. Gua kewalahan. Akhirnya sih bisa diajak damai. Syukur dong. Iya Im, itu siapa Im? Nah, ini dia, Mas. Ini dia si Intan Puspita. Oh, iya. Yang waktu lu bilangin kita lagi belajar silat ya? Nah, iya yang gua kirimin gitu. Oh, ini dia. Iya, ini dia orangnya. Pantes botoh amat ini. Bukan main. Ini ceritanya bisa nyampe sini bagaimana, Neng? Tadi minta diantar sama Bang Boim nonton film di 21. Oh, di bioskop. Iya. Iya. Pakai belagu nonton di bioskop. Biasanya lu kalau kena AC lu pulang-pulang cika, dikerokin sama gua. Nah, itu mah. Emang bener, Neng, dia mau gitu, Neng. Iya sih, tadi juga dia udah bilang. Kirain mah filmnya serem, taunya nggak kuat sama AC. Emang begitu dia mah, Neng. Ntar pulang nggak minta dikerokin sama abang nih. Yar, Ya. tau nggak nih, Mbak? Apa? Calon temen duet gua ini. Ah, lu belum apa-apa Calon lu. duet. Iya. Biar nyanyi. Oh iya, udah tak tes tadi. Yang A I U E itu Biasa. lulus, Yor. Kalau Lu ngetes belum kan apa-apa orang juga. gitu. Calon. Oh, lu mau ngajak duet sama dia? Iya, Yor, rencana kan kemarin tuh kan pulang dari show dari Bandung tuh. Seharusnya bikinnya lagu koplo, Iya. harus ada lawan mainnya gitu. Nah, kebetulan nih temannya Boim bawa teman penyanyi. Tadi udah tak tes, tapi saya belum dengar suara aslinya. Nyanyinya saya itu belum dengar gitu loh. Nah, coba aja lu tes. Apa tak tes lagi ya, Mbak? Pakai lagu-lagu dangdut ya? Iya, tapi jangan yang lagu yang kayak tadi itu. Yang A E O itu udah Jangan. udah tapi udah bisa ya? Iya, aku Iya, kan lu jangan ngetes jadi yang kayak ketawa tadi. terus aku jadinya. Apa lagu dangdut aja ya, Im? Iya, udah. Lagu ikan dalam kolam bisa, Mbak? Coba dah denger dikit aja dah. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Itu Im yang tak cari-cari dari kemarin. Bagaimana, Min? Masuk, Min? Wah, udah gak usah tawar-tawaran deh. Ini sip sip jos wonen. Deal, Pak ya. Deal ya, Im. Oke, Oke, mantap Yor. Lah ini Yor yang tak cari-cari dari kemarin nih untuk pendamping Gimin superstar gitu. Oh, iya, gua mah cuma bisa ngedoain doang. Ya Biar itu pada yang, sukses lu ya. itu yang saya pinta Yor. Iya. Heeh. Oh iya Bang, Intan mau langsung pamit aja ya, udah sore. Mau balik. Mbak mau kemana Mbak? Oh udah gini aja Mbak, ntar gampang ya kita kontak-kontakan aja Iya, dah. Siap, siap. Saya bisa melalui Mbak, bisa melalui si Boim gitu Iya, Mbak. iya. Oh, yaudah Neng, kalau mau balik mah. Yaudah, yuk, abang anterin sampai depan. Iya Bang. Yuk, misi dulu ya. Oke siap. Im, Iya, Mas. sama-sama hati-hati Mbak. Ya, Bang. Hati-hati jalan ya. Iya. Oh iya Bang Boim. Oh, aus nih. Yaudah, ambilin nih. Siapa yang disuruh? Kayak ngambil. Gitu aja pada berebut. Belum kita aja ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Im. Sampai rumah, Em.